Riperile Afrika-Dzonga, ha mi amukela eka ngula ya vutivi. Hi mina Sydney Baloyi. Madyambu ya namuntlha hi langutisa xiyimo xa swa rihanyo exifundheni-nkulu xa Limpopo. Hi lembe ra 2014, ku tlula kwala ka 100 wa vanhu va lovile eLimpopo hikokwalaho ka mavabyi ya malaria. Vhiki leri ku amukeriwile vanhu vo hlaya eswibedhlele swo hambanahambana eLimpopo hikokwalaho ka vuvabyi lebyi. Ku ya hi va World Health Organization, WHO, kwala ka 880,000 wa vanhu, vunyingi bya vona vana eSub-Saharan Africa, va lova hikwalaho ka malaria lembe na lembe. Limpopo i xin'wana xa swifundza lexi deleriwaka ngopfu hi tinsuna leswi hetelelaka swi hangalasa mavabyi ya malaria hi ku olova. Eka rona vhiki leri ku twakale swiviko swa leswaku ku kumeki kwala ka 49 wa vanhu lava nga amukeriwa eswibedhlele eLimpopo endzhaku ka loko va khomiwile hi vuvabyi bya malaria. Ndzawulo ya rihanyo eLimpopo yi karhi ku ringeta hi matimba ku lwa na ku hangalaka ka vuvabyi lebyi. I Phulani etindhawini ta Waterberg eLimpopo. Mavabyi ya malaria ya tlhele ya hlasela nakambe exifundzheni lexi. Ku tlula 4 wa makume wa vanhu va amukeriwile eswibedhlele hikwalaho ka malaria. Ke tlile ke le hae ka ya tleliniking, ko tleliniking ba ntesta. Ke yena go ba fendileng out hore ke na le malaria. From there ba ntransferela mo sepetlele ka di-8. Then ha ke tsena mo ba mpha di-drip, ba mpha le dipilisi, ka ke ka ba betternyana. Kambe ndzawulo ya rihanyo eLimpopo va ri va lunghekile ku lwisana na ku hangalaka ka ntungu lowu. When you're shivering, when you've got a headache, be aware, be alert, and go to the clinic. All our clinics are well equipped. We have got all our tests kits ready. All our drugs are available. We are not running short. We don't want to lose any single patient. Va xiyenge xo lawula malaria lava tivekaka hi Malaria Control Center va se va sungurile ku sivela ku hangalaka ka ntungu lowu. Right now, the situation is under control. In hospitals, most patients have been discharged, and communities being educated on what is malaria, what are the symptoms, what can they do if they see symptoms. They must go to clinics and hospitals. So I think it's under control. Even the ento team was here. The spray team are busy spraying in the areas where we had cases, even where the Palala River is passing through. So the situation is under control. Va tirhisa murhi wa DDT ku fafazela. Murhi lowu wu soriwe ngopfu eka minkarhi leyi nga hundza, ku hehliwa leswaku wu vangela mavabyi. Mi ta mi chelela risuna la. Hawa, tlhelani, na mina. Hawa, tlhelani la kaya ka me la, ni lavi n'wina. N'wina mi ta hi chelela risuna laniwani. Risuna byi sa byi hi lumetela. Hawa. Mani a lava murhi wa tinsuna laha ndzi tlhela. A mi n'wi lavi. Mara mi nga swi kota ku lemukisa van'wani ku byi nghozi njhani vuvabyi lebyi? Eya, ni nga va lemukisa, mara murhi wa tinsuna a wu ni khomi kahle. A wu mi khomi kahle, mhani. A ni wu lavi. Sorry vakulu, kumbe wo ka u nga ni khomi kahle n'we, vakulu va timinijhere ta sesi ha. Murhi wa tinsuna. Ni ya khemisi ni ya xava mirhi ya ku tisirhelela na ku tisirhelela. Hi lembe ra 2014, ku tlula 100 wa vanhu va lovile eLimpopo hikwalaho ka malaria. Vaaki va tsundzuxiwa ku tivonela eka tinsuna tanihileswi ku nga va na timpfula to tala lembe leri. Hi xona xiviko xa hina xexo, nomboro ya riqingho i zero double one seven one four five four nine seven kumbe 5498. Eka Facebook i Ngula ya Vutivi ku hi pfuna ku burisana na hi xiviko lexi ha ku mi nyikaka xona. Hi endzeriwile madyambu lawa hi MEC wa swa rihanyo eLimpopo, Doctor Phophi Ramathuba. Ri perile. Ri perile, va Sydney na va na va a kaya lava hi langute ko hi ri perile. Na tshemba vanhu a va chuhangi loko se va twa timhaka ta malaria, mara hi tise munhu wa right namuntlha la nga ta vulavula hi swona leswi. Yes, hi swona hi kombela ku ri vanhu va nga chuhi because xiyimo xa ha ri under our control. Okay, swi fanele swi olova ngopfu ku va MEC wa swa rihanyo aka xifundza xo fana na Limpopo loko munhu wa kona a fana na Dr Phophi Ramathuba, munhu la nga professional medical doctor. Kahle kahle a ni swi naveli na ku ni nga tirha ofisini ya n'wina MEC. A swi olovangi because loko u ri dokodela, wa swi tiva ku ri munhu ni n'wi tshungula ni fanele ku ri ni tisa leswi na leswi. So loko swi nga ri kona, loko ti-resources mi ti vona ku ri a ti kona, hi swona swi frustrate ngopfu loko u ri politician etlhe kambe i va i professional, because some of the issues wa swi vona ku ri hey, mara a hi fanele hi endla swi, but the resources are limited. Yeah, amavhikini laha nga hundza, vanhu va Afrika-Dzonga a hi tsakile swinene loko timpfula ti ri kunene, ngopfungopfu hi ku a hi vangi na mpfula na mati emalembeni yo tala. Kambe loko ha ha ku kuma mpfula liya, hi sungule ku va na ti-problem ta ku lahlekeriwa, ku onhakeriwa hi nhundzu na ku onhakeriwa ka vutomi bya vanhu hikwalaho ka tindhambi. Sweswiwani hi twa ku na ntlhontlho wuntshwa, ku na problem yintshwa leyi nga kona ya timhaka ta malaria na tinsuna. I ntiyiso sweswo? Leswi hi fanele ku ri hi kombisa vaakatiko i swa ku malaria a hi ro sungula hi va na wona. Ha swi tiva ku ri i vuvabyi lebyi byi ta hi ti-season from lembe rin'wana na rin'wana, kusuka ka September until May. Ha swi tiva ku ri hi ta va na ti-cases ta malaria. That is why mi ta tsundzuka ku ri last year hi fambile na mina ni famba na vona vanhu va ku spraya, va ku fumigate, so that hi preventa malaria, because ha believe ku ri malaria ya va preventable. But loko hi ta ka leswi swa timpfula leti hi nga va na tona, loko hi ri ndzawulo va ya rihanyo, a hi swi tiva ku ri hi expecta ku loko ku va na ti-floods, the next thing ku ta va mavabyi. Mi ta tsundzuka ku hi December a ku ri na leswiya swa ku suspecta ti-typhoid, mara naswona hi swi kotile ku swi sivela because hi nyike ti-team ta hina ta ti-public health. So mavabyi ya ta, ti-cholera ta ta because of ti-floods. Ku na ti-waterborne disease to tala leti ti taku hi mhaka ya ku va na timpfula. Se leswi swi ri swa nkoka ngopfu i ku hina hi ri va ndzawulo ya rihanyo, are we ready? Hi endla ti-program leti hi nga ta prepare ku ri hi va ready. Okay, MEC, ni twa mi vulavula hi ku a mi fambafamba na ti-team leti ti nga tona ti nga ku fafazeleni. Ti fafazela yini? Hi ku loko hi langusa ka xiviko lexiya, u nga ku na lava va chavaku ku swilo leswi fafazeriwaka hi swona swi va tiselaka vuvabyi. Ma vona, swi va na ti-problem because loko ti-journalist, loko mi reporta, a mi repoti swilo swa kahle, ene swi endla ku mi vanhu va lova, because malaria wa dlaya vanhu. Mi va voni na mani va ku vona a va lavi ku ri hi spraya endlwini ya vona, because spray lexiya xi ta tisa malaria. Se leswi hi lavaka ku swi kombisa i ku hi ri va ndzawulo ya rihanyo hi tirhisa ti-pyrethroids, i ti-chemical leti hi ti tirhisaka in more than 85% ya mindyangu leyi hi yaku ka yona. Mara ku na ti-anopheles tin'wanyani mosquito leti ti ri resistant, leti less than 15%. Hi koho hi tirhisaka the DDT, which is banned ka agricultural purposes, not ka public health purposes. WHO na vona va hi byeri ku ri you don't, a mi fanelangi ku tirhisa DDT as the first line. Loko hi tirhisa DDT i mhaka ya ku ha swi tiva ku ri lawani ku ri na resistant, because if mi nga tsundzuka ka ti-1950s le na ti-60s, a ku tirhisiwa ti-DDT, va ku va stopa because ti beniwa ka agriculture. Hi sungula ku tirhisa letiwani ti-pyrethroids. So letiwani loko hi ti tirhisa, ti-mosquito ti developa resistant. So i yona problem hi ri na yona, ku ri lawani ku va ku na resistant, hi fanele ku ri ku tirhisa yini? Then WHO yi ku as a last line of defense. Xo hetelela lexi ni fanele ku ni xi kombisa, Sydney, i ku hi ndzawulo ya rihanyo, business ya hina i ku vanhu va hanya. Ku nge vi business ya ku ni ku ri endla ku ri vanhu va lova. So swi ta ti contradicta loko MEC a famba a spraya No, na swi amukela sweswo, hi ti-chemical leti to dlaya vanhu. Hi nge swi endli sweswo. Hi swin'we eka Ngula ya Vutivi, laha muyeni wa hina wa namuntlha ku nga Dr Ramathuba, MEC ya swa rihanyo a Limpopo. U le ku hi pfuneni ku twisisa xiyimo xa swa rihanyo aka xona xifundza lexiya. Loko hi vuya emavhengeleni, hi yisa emahlweni na nhlokomhaka. Afrika-Dzonga, mina ni DJ Brian, muhaxi wa nongonoko wa Phaphama na Mizumba ya Afrika eka Munghana Lonene FM. Hi hlangana hi ti 25 ta March eGiyani Stadium, laha ku nga ta va n'wana a n'wa hi tsheve, laha hi nga ta va ku tshela Xitsonga Music Awards. I rhengu ra 14, XMA 14, kambe ra 2017. U nga rivali, thikithi ra wena u ri kuma ntsena hi 120 rand ntsena, #XMA14. Seke wa rivali eka Computicket na le ka Shoprite. U tiphina mani, huh? Xoreka njhovo u ta haha xibelana, hi sweswo. Hi yisa emahlweni ku burisana hi nhlokomhaka na MEC wa swa rihanyo eLimpopo, Dr Phophi Ramathuba. Tikhesi leti nga kona a Limpopo ta vanhu lava nga khomiwa hi vuvabyi bya malaria, mi nga hi nyika nhlayo ya kona? Nhlayo wa koho i nhlayo lowu hi nga wu tolovela ku, because loko mi ta ka xitiriki xa Mopani na Vhembe, hi koho hi tolovelaka ku ri ku ta va na ti-case maybe ta vo ma 600 to in a year a hi ri na ti-case ta ku fika vo ma 8000, but sweswiwani hi ti reducile. Lembe leri nga hundza hi ve na around 1000 something because of the spraying. Mara leswi swi nga ri problem ya hina lembe leri i mhaka ku na ti-district tin'wanyana to fana na Waterberg. A hi ndzawulo leyi hi toloveke ku ri yi na malaria. This year hi kume ti-case letintshwa ta ku fika 43. Ka ti-case leti ku na vanhu va less than 30% va huma avo Zimbabwe na vo Mozambique na vo kumbe va vhakele ndhawu leyi ri na malaria. Mara lavawani, the remaining 70% i vaakatiko va le Waterberg, va Thabazimbi, Lephala, loko mi famba hi Lephalale River. So lavawani hi vona ku ri ti-consent ta hina, ku ri swi vula ku ri leswiya swa ku travelling mosquito. Hina kholera aka line ya hina, hi la ku twa, I'm sure u ta lava mi n'wi pfuna hi swin'wanyana. Hina Brian kusuka a Randburg. Wa ha ri kona, Brian? Na ha ri kona, malume Sydney. Ri perile, kunjhani? Kona inge n'wina, malume Sydney. Okay, hi ku pfuna yini madyambu ya namuntlha? No, a ni la ku vutisa la ku xana va ndla yini ka vanhu lava va yalaka laha ku sprayiwa laha tindlwini? I yini lexi va xi endlaka? Va va tshikisa sweswiya kumbe ku na plan va taku na yona? Hi ku nkarhi mavabyi lawa ma nghozi ngona ma tiva, malume Sydney. U vutisa ku va endla yini ka vanhu lava nga khomiwa hi vuvabyi lebyi? No, ka lava ya ku va sprayela lomu etindlwini, va va pfuna njhani? U va tshikisa sweswiya kumbe ku na swin'wana va swi endlaka? Okay, hi swona Brian, hi khensile swinene. I'm sure Brian u lo chuha. Loko se a kha a twa hi ti-case leti mi vulavulaka hi tona, wa chuha ku aka vona byi nga se va khomaka, hi ku bya tlulela vuvabyi lebyi bya swona. A vu tlule, ko va ku ri loko yi lumiwa hi vunyunyu byo va na i vunyunyu bya xisati va ku Anopheles mosquito, loko byo mi luma vunyunyu lebyi byi ta mi nyika malaria. Loko u vona ko va na specific vunyunyu bya kona, a hi vunyunyu bun'wana na bun'wana. Loko u lumiwa hi nsuna ya n'wanuna a ku na problem. A le ku tin'wanyana, hayi, tin'wanyana a ti na ndhu. So leti ti na ti khera lexiya xilo xa malaria a ka ti-saliva ta xona. Leta vavasati. Leti ti Anopheles female mosquito. U nga ku hi na un'wanyana layinini a lava ku vutisa xivutiso. Ha mamukela swinene. I Joe? Ya, hi mina Joe Kalanga, mi pfukile? Hi pfukile, Joe, na MEC Phophi Ramathuba kusuka a Limpopo ka ndzawulo ya swa rihanyo laha. U lava ku va pfuxela? No, MEC, mi pfukile swinene? Hayi, hi pfukile. No, na khensa ku ta sweswo. MEC, na xivutiso nyana xintsononi la ku ta mi vutisa xona. Loko ni langutisa i xinghunghumani lexi ya mi vulavulaka hi xona, i nsuna, ende nsuna ya luma. So na ku ta vutisa ku loko yi lumisile swiyani, loko yi tlhe yi ya ka munhu un'wana, yi fika yi tluleta malaria ntsena na ku hava swin'wana leswi yi nga swi tluletaka handle ka malaria xana? I xivutiso xa mina xexo, MEC, na khensa swinene. Okay, va ta ku pfuna dokodela lawa. Leswi ni nga kombisa ku ri yi khoma lexiya ka marha ya xona, a xi khomi ka ngati, se a ku na ngati leyi ta transmitanga. That's why loko vanhu va ku hey, maybe vunyunyu lebyi nga ku endla ku i va na mavabyi yan'wana yo fana na ti-HIV, a byi endli sweswo. Because i ka ti-saliva ta vunyunyu lebyiya loko byi mi luma. Se leswi hi fanele ku ri hi kombisa vaakatiko va swi tiva i ku loko vunyunyu byo va na malaria byi mi luma, mi nga tshama vo ma 2 weeks because byi ta va byi ri ka xivindzi xa n'wina. So that byi secreta leswiya swa ti-malaria to the blood. Se mi ta kuma ti-symptoms. I swa nkoka ngopfu. A lava ku fika kwalano. So munhu u ta swi tiva njhani ku mi tiva ku ri loko mi vhake ndzawulo yo va na malaria kumbe loko mi lumiwe hi vunyunyu, after vo ma 2 weeks mi sungula mi twa ku hisa ngopfu, u nga ku mi na flu, mi twa nhloko yi pandla, majuluka na ku nga ku mo lava ku mbala swimbalo, mi twa mi titimela, mi twa xirhami ngopfu, swi kha swi cincacinca, u nga ku mi na flu, ma vona terrible flu. Mi fanele ku ri mi ta a titliliniki ta hina, titliliniki ta hina ti na ti-test, mi va byela ntiyiso, mi nga fiki mi ku hayi ku na yini, mi va byela va mi endla test ya malaria. Problem ya hina i ku vanhu va hina va fika late ka malaria. Loko mi nga treat malaria immediately, malaria yi cause leswiya hi swi vitaka ku ti-complication ta ti-cerebral ngopfu MEC. Yes. Wa ri eka ngula ya ku tiveka SABC, loko hi vuya emavhengeleni hi ta songasonga nhlokomhaka hambi ku ri nongonoko wa hina wa madyambu laha. Tshamisa sweswo. I nkarhi wa ku va hi songasonga nhlokomhaka ya hina ya namuntlha na muyeni wa hina ku nga MEC wa swa rihanyo eLimpopo, ku nga Dr. Phophi Ramathuba. MEC, hi khensile swinene ku va namuntlha mi kote ku ta mi ta hi hlamusela kahle. Na tshemba leswaku na vanhu va makaya a va ha chuwangi ku fanele leswi a va chuwisi swona loko va twa timhaka letiwani. Se handle ka malaria ku nga va ku ri na mavabyi man'wani ya nga challenge yikulukumba ngopfu aka xifundza xa hina. Yes, i fanele ku swi tiva ku ri TB i problem, na man'wanyana mavabyi yo tala, mara ni ta vulavula hi TB. So TB a vuvabyi bya old fashioned bya khale? Na TB bya ha ri kona. Bya ha ri kona, and sweswiwani ti-problem leti hi na tona ku ri ku va na leswiya hi ku i ti-multiple drug resistant TB na leswa ti-XDR TB. Loko munhu a khome hi TB va fanele ku swi tiva ku ri ku fana na malaria, a kota ku preventa malaria, a kota ku preventa na TB, a kota ku treata malaria, a kota na ku treata TB. Mara at the same time malaria wa dlaya na TB ya dlaya. So that's why tshama ni byela vaakatiko ku ri mi fanele ku ri mi va dokodela bya vutomi bya n'wina before hina hi fika hi ri madokodela. Hi screena vanhu ka ti-TB. Loko hi heta ku screena, loko va mi byela ku ri mina TB, mi fanele ku nwa treatment for 6 months. Loko 6 months mi nga yi heti, mi ta khomiwa hi leswiya va ku i MDR. So na yona MDR masiku lama hi na ti-drugs leti ti kotaka ku yi horisa if mi nga kota ku nwa ti-treatment, hambi hi ku mi ti nwa 2 years ku ri 18 months kumbe 9 months, mi fanele ku ri mi nwa mi heta. Se problem ya hina i ku vanhu va hina a va compliant, vanhu va hina a va lavi ku yingisela loko hi vulavula na vona ku ri loko i vabya i fanele ku endla leswi na leswi. Se n'hweti loyi mi ta wu tsundzuka ku ri i n'hweti wa TB, World TB Day i next week the 24th. Se hi ri va ndzawulo ya rihanyo a Limpopo namuntlha a yi ri na hi dedicatile, a ku fanele ku ri a ni yimele va premier because a va fanele ku ri va va na ti-dialogue, because a va ri busy na swin'wanyana. Se hi va na ti-dialogue na ti-multiple drug resistant TB patients ta hina le a Modimolle, laha hi kombisanaka na vona ku ri hi va sapota. Loko hi va sapota, ku na van'wanyana lava nga hola, ku na van'wanyana a va vulavula ku ri mina ni nwe maphilisi 2 years, sweswiwani ni horile, ni tlhelela entirhweni, na tirha, life goes on. I mhaka yo tsakisa swinene. Maletere laya MDR ni twa mi kha mi ma hlaya ko hlayanyana. Mina unit yi vitaniwaka MDR a yi ri timhakeni ku nga ri khale. Xiyimo xa yona xi njhani sweswi? Unit ya hina yi pfurile. Vaakatiko va fanele ku swi twisisa ku ri loko hi tirha ku na milayo. Loko mulawu wa hina a va treasury va advertise tender ya va appointa company ku ri ti-mask leti, ku na ti-special mask ta MDR. Va hi nyika tona va ku mi ta tirhisa letiwani ta company X. It's not our responsibility hina hi ri va province hi cinca leswiya swi nga endliwa under, hi choosa ku ri hi lava leswi na leswi. Se hi va na ti-problem na vanese va hina va ku vona a va lavi ku tirhisa leyiwani, va lava ku tirhisa leyi. Se leswi hi nga swi endla i ku a hi lava ku protecta vavabyi va hina, se hi va teka hi va yisa ka swibedhlele swin'wanyana swa mfumo. Sweswiwani hi pfurile, that's why a ri na vavabyi va hina, hi na ti-dialogue na vona. Manese sweswiwani swa ni hlamarisa because va phasa ti-test letiya loko a ku a va lavi. Ma tiva ku ri why? Because hi teke xiphemu xa ku ku na oversupply ya manese le ka MDR. Se hi ku ka vona lavawani lava va ku vona va nge tirhisi mask lowu, hi ta va susa hi va yisa ka titliliniki tin'wanyana ku ri va famba va ya tirha because lawani a va tirhi. Hina hi tsaka ngopfu loko xiyimo se xi vuye ka vutshamo bya kahle ku nga ha ri na problem hi MDR. Ni khensile swinene MEC loko mi hi vhakerile namuntlha. Ku khensa hi swona leswi a mi khomela swona madyambu lawa ya namuntlha. Loko mi ri na mahungu hi bele riqingho eka nomboro leyi 011-714-6435 hi nkarhi wa ntirho, kumbe mi hi rhumela email eka ngula@sabc.co.za. A hi hlanganeni mundzuku nampundzu eka nongonoko Phaphama, laha ni nga ta va ni ri na DJ Brian eka Munghana Lonene FM. Ri perile.